Thank you. Llongyfarchiadau, dechrau yn gyntaf a ser yn y gêm. Sut oedd hynna i ti? Mae'n deimlad anhygoel i fi a fy nheulu a pawb arall sy'n yma'n cefnogi fi heddiw. Dwi'n meddwl mae'r genod wedi bod yn gefn i fi diwrnodau cyn y gêm wan a heddiw ar y cae o'n i'n gwybod bod mistakes yn mynd i ddigwydd a bod yna bethau ddim yn mynd i fynd y ffordd fi, ond dwi'n meddwl gan bod pawb o gwmpas fi yn barod i sbortio, nath hynna roed boost bach i fi i deimlo fi i fod yn fi fy hun a mae'r teimlad o gael ser yn y gêm yn rhywbeth arall eto. Dyma dy gol gyntaf i Gymru. Siaradwch trwyddo fe. Dwi'n yn really gwybod, actually. Ath y bêl tu ôl iddo fi, ac nes i just edrych ar y keeper ac yn meddwl, nes i bractisio fo yn training diwrnod y blaen, ac yn meddwl, nes i fethu yn training ac yn meddwl, na roed un chance arall iddi. Ond doedd o ddim yn rhywbeth o'n i'n disgwyl o gwbl. Sut oedd yn deimlo i sgorio dy gol gyntaf? Gol gyntaf yn deimlad, dwi'n gwybod. Swn i byth yn meddwl bod fi'n bod ar y stage yma heb sôn am sgorio gol gyntaf i Gymru. Ond dwi'n dwi eisiau mwy a mwy a jyst gobeithio bod yna fwy o jansydd a gyfleoedd eraill i fi. Dwi'n gwybod bod y teulu yma heddiw. Pa mor falch ydyn nhw? O mam a dad yn barod i grio fyny fan'na wan, pryd nes i weld nhw gyda. A Tom yn hariad yna yn gwylio, felly mae dda bod gennau gefnogaeth ac wedyn gyd o'r teulu eraill adran gwylio'r gêm yn fyw. Felly mae'n just yn brawd iawn o'n fi a dwi'n mor falch bod fi wedi gallu gwneud nhw'n prawd heddiw. Wel, llongyfarchiadau eto, Mared, a diolch yn fawr. Diolch yn fawr.